Kodi neyo ufuna kuyesera kuyankhula chani? Mutu ufuna ndifotokoze kuti akazi onse amene ndimakumanawo ndimankhalira kuwapasa ndalama ndi choncho kodi ndiye kuti iwe sungakhale ndi nthawi yabwino ndi okondedwa wako chifukwa chani anthu inu mumangoyankhula zomwezomwezo kodi sungapange zimene zopanda ndalama? Makono mwene kulibe mfundo mumagwiritsa ntchito ndalama ti ndalama tochepato kuti munkole mkazi. Kodi noti ziti chilichonse chimene ukuyankhula usichi kuchoka pakamwa pakopo zomukupanga mapazi ase ndi zabwino koma taona ndakuganiza ndikanakhala ineyo ndikanakupasa kalekale ndalama imeneyo. Hello. Ya ndineyo nkerecho makatuni. Iwe ni mfiti wokudya malewerana ndikulumbira. Chani ineyo ndawina galimoto? Chabwino ndikubwera pompano ndikubwera nditu. Ndiye chani wangoyankhula pompano nje? Kali wati wawina galimoto. Apa ndeni ndi galimoto sopano. Uwerenga kuti wapanga chani kuti iwe uwine galimoto choterocho? Kali ku kampani ndizokuti ndinasewera game ya lafo. Hey, apa ndi galimoto ase. Muri iwe boma unayi ndi tikiti yowina. Koma nosandiuza ineyo ayi. Boma ndiwe mfiti. Kali ulumkana kuuza iweyo kodi ndi ndalama yake itino imene ukanagwiritsa ntchito umenyera game imeneyi.